Mising réngam kumrígsudung ngolu Mising Hungama YouTube channel sopé. Silo Ali Aye Lígang sok légang, taleng kam natkapé lendung ngoluk dolungé. Émpila supak ngo tiniali dopé gílendakbong. Ngo ajon ké tokalo dongondak. Vlog sém katíla gítoka, kapé kapé iyéji. Oke, gíla supak ngoluk ajon ké dé gukumsulai dobo. Bike ekdom pura ready. Oke, ajon ké dé sin. Sé ngoluk dolung ajon. Supak nolum direct spot dopak ríksuyeku. Nepali tiniali dukpítakbong ngolu. Ajoko egadin ko bombom na. Oke, ngolu apiné min kunmuna gídak. কিমান গাহৰি মাংস? হেল্ল'। 350। হেল্ল'। Eibar Ali Aye Lígang rolangai main apa ya? Hello. Hello, supak. Oying okin bompai alu mursiko, alu guti, piyas. Ruksin tel depot so bolabol kami, tani heavy bhir. Supak odokké ngolu Poba Reserve top dukpítakbo, anggítoka ekdom botta pakna sulungko. Odokké ngolu supak Sili dolung dukpítobo. Sokking kajok dukmílo ngolu ekkan akko dopé duga payébo. Vlog sém katíla gítoka. Supak Kisalam dosok ngolu dugal irangbong. Hello, ba, gípítakbo. Apíngé gípíngé émna dobo. Taleng ekdom hai bolo. Pulsar bike mona gítang ngolu. Moja, moja, moja. Ekdom painam pirak baru. Patang malang ei. Ngo supak teke pugda kolan he kai jalan. Nadu, atak bone. Tani gue pe. Odokké ngoluk ekkanot ko roisein kangkano dung. Kangkanopé Kursukan la kangdo. Narang. Kursel gípangai gísong. Talíng kamang kikon gísakpé. Supak doksong ngolu natíla dong, ajjoko rakdong, ini ko ngolu ajjoko nala natkum payé. Dekek sapori chem dong nanti. Lekono sapori. Pakai lamba kamane. Ngolu supak prai ekam naram tobok baru. Oke, bí japiyo dobo. 500 500 pé mutapéna. Oke, aro nolum langkang ngolu. Ajjok agere gela ajjok dorat koso iparo ye. Adin ridu bong. Telu ko umu pardong. Oyong koin ke. Oke. Oke, 10 kilo dong, oke. Ekkam japi dung ai. Ekkam japi dung. Talíng ekkam, talíng ekkam. Ekdom mane. Oke. De pa okai don, hisab don. 500, 500 péna. 500, 500 pé. 500, 500 péna rabong péna mayo bone. Édémpé hari hari pé okai don. Hari hari pé biar ye bonna. Ei. Biar ye bonna. Hisab lau. Sampai ye bonna upak dei. Raja. 500 ko ei. 500 ko na. Ekta bike do 500 ko bomnang ko emna na. Pak adin badu bo. Ini ngoluk baboi. Adin bala dong. Satoni style idu bona ngolu aru. Te party nam nohoi. Ngolu suka satoni dogap dorap poi. Odokké Ali Aye dopa ngolu akiye belak ge dopram noi. Murpung kabone. Murpung malam. Supak ngolu apin dora tura hela ila dung. Apin. Okay, finally ngolu ba kando natgela, gíku bom nai dubo. Bike rem rem pale nama dubo. Okay, he. Okay bo. Hello. Ngolu ngap dakku bo, hello. Ha, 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 ha. Ngolu to, ngolu to. Ha, ha, ha. Jao, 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 jao. Wah, wah, wah. क्या experience है। Kapan ton tani ya? Hey. Silokké video sagobong, odokké video sém karíksukamílo like, comment, share, odokké subscribe téka. Appíng Mising réngamlok kumpasudung, silok video sé sagobong. Sa aipé.